Sekarang beli rice cooker yang mini nih, kecil nih. Karena kemarin beli yang gede itu kadang masaknya jadi lupa banyak terus, nggak habis gitu loh. Terus sekarang beli yang mini, nanti kalau misalnya pergi-pergi biar bisa dibawa juga. Ini mereknya Kirin ya. Oh lagi dicuci nih. Oh ini nih di wastafel nih. Lagi dicuci. Tuh kalau teman-teman mau rice cooker yang mini ini buat kosan atau emang sekeluarga atau orang yang nggak banyak, langsung aja nih beli nih. Ini mungil banget nih, bagus ya. Lucu sih. Ini recommended buat orang yang ini ya, pengen beli rice cooker tapi harganya terjangkau. Emang keluarganya juga nggak banyak, langsung aja check out nih. Anti gores nih. Tuh, tidak mudah melengkung ketika dipakai. Langsung aja check out di keranjang di bawah.